Kaunti ya Nyamira ni gotoka mna kamati ya chire konge iyo gotoka me wodi ya Ekrenyo bunge ya North Mugrango me kaunti ya Nyamira nige magoroba ya lero yesokia na gotugutarale chinguma no gose chinkwana cha nyale kabachiko gendera buna nigo chire yo tabugati nyomba cha kebara korengana barabu nigo batebna nyomba cha lengabo nigo chanya takabachiko ichore cha lenge chitale kwakanirwa korende nchiro chingao chiroro echibono iga chigwakanirwa asaba bolire bali bagutalia amangana ngabuna yo gotiga Morioka. Samarieta anenkoro Wilson Ondeli Otao omo senior chief egesiel location Ekrenyo division Nyamira North sub county Nyamira county ase tobwate chire nene ase North Mugrango ekuru kwa ikonge ase totenine ikonge bune chire nene North Mugrango tebwatie cho na ende tebwatie stage lero ko bakikisera ntobwate echo na inde totabwate ase North Mugrango yagaje tuna abantu bale ki Victoria South Water Works Development Agency eyo egotumeka konya ntu abwate echo ende esa abantu bakogenda free of charge yani bakogenda batari koli bajibesa igo yaichorete bone karo batebi gwe igo bagwaka na chisiringi 10 abantu bamanyira batera ntubwati echo chibesa cyaba bodre bagwaka na chisiringi 10 cyo njena chairman ya ikonge Marieta nengoro kuchoni mole uonsot igo bona na intwe ase ikonga serikali nende toguturwanira ntubwati bobe na cho teyo echo nero tubwate echo engiya kabisa lakini bona tosikirenga abante babodire egento bagokwana bate na ikonge tubwati cho timanyeti echo ikomiki babolete bagochire echo twabwate echo gaiga bari gocha free afrio maete ichora no ko sibigu jare go sibigu serikali enene serikali kuu